Fanny Ravine avuze iki kuri wewe? Fanny Ravine avuze ibintu byinshi kubera Fanny Ravine ari mu bantu bamaze gukina filme zacu zo muri BMT nyinshi. Tombo ari mu bakobwa babaye aba principale cyane. Imbere yuko haza ba Kado Ravel, imbere yuko haza ba Arvera, niwe yari mu principale mu filme yacu menshi. Yego cyane. Bisigura uwovuga ko ari mwe mwamudugije yo bayihenze. Denine Mana ariyo nyene yavuganye na directeur wa Rema. Aramubwira ati none ni tutapfuma twerekana izimbi zabo. Ni tutapfuma twerekana izifilme mbi zabo. Bapfume babona ko ari imbi natwe n'abandi babatwenge hama bamaramare bapfume bakore nziza. Mumva tuzoba tubafashije iki. Mwico gihe filme yanje ya mbere yerekanywe muri 2017 kuri Rema. Iyo 2017 nyene nabo kuri RTN bacaravuga ati kandi baransubize nyuma 2014 baca batuma kore nine bati none abo bantu babwire bazane film. Jonathan yafashe neza Dawid. Haleluya. Atazi ko azoba umwana. Inyuma yaho murabizi yararondeye umwana we yitwa Mephibosheth. Yes. Ati nzanira wonyene. Ndamuhishuye iteka se we yangiri. Nukuvuga rero byasaba yuko abatugendana tubafata neza tukabavuga bikenewe ni aho byo bitakenewe kugira nabo nibagera ku ngoma batwibuke bandu bakazi kanyu. Hello bakunzi ba Gatech TV, uyu ni Mr Vibe. Ni Mr Vibe yamazana na vibe imwe idasanzwe. Besho bamabaza ati iyo vibe ikura he? Ndayikura ku invité mba natumiye. Abakunzi bacu bari mu bihugu bitandukanye mu gihugu cacu ciza cyo Burundi, turabahaye kaze mu kiganiro ubona kidasanzwe bivanye nuwo mumaze kubona kuri screen side. Ni Amede yamaze gushika imbere ya kamera za Gatech TV. Kaze bwana Amede. Murakoze cyane. Urashaka kuturamutsa? Ego ndaramukije cyane abakunzi ba Gatech TV. Cyane n'abakunzi ba sinema muri rusange. Wow. Usaza we kweli ntuboneka. Ndaboneka badaha. Nukuri uri mu bantu bangoye kuronka. Yo oya. Ntigo vrem. Oya kubera urazi ikintu nibaza sikuba nakugoye kuronka ahubwo nawe we usanga dutumbereye ahantu hatandukanye nko buri muri Nord nkabandi muri Sud cyangwa ndi muri Sud ukaba uri muri Nord biragoye ariko wovuga ati haba harimo akantu ko kugara yoba yibeshe. Okay, kiretse ugomba kunteranya n'abakunzi banje. Izo nibibaho kubera reka barabitubwira muri commentaire kugara kubivuga nimba ari kugara vraiment. Tukira abakinyi ba filime muragirizwa ngo kutishura ama commentaire. Wewe d'après toi uhora winjira ukaraba commentaire. Commentaire je na urabona nka commentaire zizoba kuri kino kiganiro. Je zose nzoziraba. Commentaire zo muri filime yanje yose mba nanditse nzoziraba zose. Ko ari igikorwa gikomeye. Jewe ifilime yari yose nanditse commentaire bashira ko zose ndaziraba. No kuvuga rero jewe nta ico kintu ntawo kinyagiritse. Peut-être udoshobora kuvuga yuko commentaire ntozishura ubona commentaire nyishura birumvikana natwe ntatushobora. Ego ndaziraba kubera muri commentaire niho hari ukuri ku bintu baduhanura kuko abantu bo muri commentaire vraiment barisanzura ukuntu. Rero nimba ukuri duba dukeneye benshi ukuri baba bakeneye ni bijya bavuga ko vyiza mugana bijya bitari vyiza birakenewe. Wowe ubikeneye? Je ndabikenera cyane kubera ndabikorerako. Hari gihe bakuvuga ko ibintu bibabaje kumva ko babaye kabisa. Muga witonze ugatekanije umutima ukiyumvira. Hari umuntu akubwira ikintu kibabaje muga cyukuri ukwiye guhindura cyangwa ukwiye gushimanga nako gukorera ko cyane kugira gihinduke. Bavyita gukomora. Bakagukomora kanagukoma. Niyo commentaire ubaze kubona gusoma ukavuga ati no muntu vraiment no mufata no mumwe. Oya je byose impora ndavyiyumvira ku muntu yanditse commentaire. Ya commentaire zimwe hari gihe ziba ari zo gufyina ugasanga ariko ari ifyinira yongera gucishamwa kubitakanywa afiko. Ariko hariho n'izindi commentaire usanga ziba baje nyine ukumva uti uwo muntu arampohoteye vraiment. Muga je simpora ndazisoma niyumvira ngo
umuntu ngo nomufata ngo twogwana cyane oya ndabazi ko urubuga kwa YouTube cyangwa Facebook cyangwa imbuga izarizo zose umuntu wari wese yisanzuye mu kugira abwira umuntu icyo ashaka kubera iyo wamaze kuyiexpose bisaba ko wakira ibyo bakuvuga ko byose systema ko ntawo ba wagutumye gutse muri entertainment none uyaza ngo uti postinze baramupfuka nukuvuga wase kuvugwa yaheze he munda kwa nyina yes ni Amede tumuzanye inyuma y'igihe kinini utaboneka imbere ya kamera uri kurakina filime benshi bakabaza bimeze gute Amede ari mu biki kwera iki umaze igihe utaboneka bo abashaka kumbona barambona bo cyane apana bashaka kumbona bashobora hari abambona kubera nubwo ntari imbere ya kamera ariko inyuma ya kamera mba ndahari benshi mu mafilme abari karakinwa menshi yo muri BMT canke abakoranye na BMT izina ryanje Manirakiza Amede bararibona muri bijya biduga inyuma ya filme barabona izina ryanje nka director canke umu scenarist ujya yanditse ariko hari abakeneye kukubona nyene uri kurakina nka kera bo je nagira mbwiri abantu batwumviriza batahure kino kintu je natahuye neza yuko filme abakunzi banje sinovuga ko bakunze jewe bakunze ibikorwa byanje kuba bankunda rero ndabizirikana kandi ndabishima ndabishimira Imana ariko kandi bankunda kubera ibikorwa naberetse iyo ntagira ibikorwa nerekana benshi muri bo nari gusigarana bajya nyene tuzinanye gusa ariko tukiraho none ivyo bikorwa kubera iki utabigaragaza nibihe bintu ibikorwa ndabigaragaza kubera filme nyinshi ziriko zirasohoka zo muri BMT nizi wanje nije nazanditse nubwo ntazirimo urumva wowe umwe bita rero ndi director ndi numwanditsi rero izo filme nimba ntazirimo ntariko ndazikinamo si kuneza yanje canke yabazikina ni kuneza yabaziraba kubera ndashobora kuraba nti iyi hole ibereye ndi nasanga Amede ntarimo mu bibereye ndazana uwibereye akaba ari wayikina kuneza yabayiraba kugira iryo higira kanovera nkayivamwo umva ndayivamo kubera nzi icyo bankundira ni cyagikorwa fuko ndaba ha igihoho kinoboye sinje kuca niti imbere ngo abarije nkina ngo kandi nzi ko nshobora hari umuntu ayobiryosha gusumba jewe niyo mpamvu mu bantu bantumye ko no babariza kino kibazo hari abavuze ati Amede kubera sigaye afise amafaranga ati kumbure yoba yabihevye ivyo bintu canke amahora akavuga utuduhore reka ndaduha abana ivyo bintu hari ico bivuga ko ubwo ati hariho nevu umuntu ashobora kugira ko hakaba hariho hore ashobora kudakina ikibazo je mfise amafaranga nari mfise baba yazi canke yo mfise baba yazi ariko ni wari ubyibushe nkuko umeze kuvyibuha ko ivyo vyerekana okay ndabitahuye kuvyibuha s'amafaranga kuvyibuha ni nibihe by'umuntu bihinduka ni ibintu bisanzwe sico cerekana amafaranga kandi nanje ico nemera yuko umuntu arose amafaranga atoca heba umwuga kubera ko umwuga ntituwukora hariho yega hari abawukora kubera inzara mvugishikuru uwahimbye aca wuvamo muga hari abandi bawukora kubera nyene ari passion kuri bo kubera je namaze imyaka 8 nkora film ntungukamo ikintu na kimwe wita ntungukamo ikintu na kimwe ahubwo iyo myaka nukuvuga je natanguye filme muri 2012 kuva muri 2012 twadandaza filme ku CD narashobora gukopya amakopi ya CD nk'amajana nk'atatu muri wabishaka uraza tuce muhira ndakwereke amakopi y'ama CD yo kuva muri iyo myaka mfise mu majana 3 nkacangurisha kopi 50 ndesa senkani kazibura isoko cyo nigihe ca kera wibuke ico gihe twadandaza filme mu bwo buryo haba haharawe filme zo mu Rwanda amarira y'umuntu n'ivyo Fabiola ibiki batubwira bati bakanyomvye bajya nibo bari batubwira ati mwemura barundi mukini biki
Mw'ico gihe mugo ruhombo twaba turimo umuntu adafise passion umuntu adafise novuga nti bitamurimwo ategezwa kuba yahevye sinema ego none tugerera amahera ntiyombuza kubera n'ubukene ntibwambujije ariko tukira hari abantu bama bavuga kubera ko abakinyi ba filime bo mu Burundi bama bavuga ico kintu ngo hari gihe bakoze badahembwa none ubu niho mwoca muza mwiyemera yuko muhembwa bo ukusi kwiyemera no kuvugisha ukuri uku no kuvugisha ukuri kubera naka gahembo turiko turavuga ntabwo ari agahembo twishimiye gose ngo karaduhinduriye ubuzima oya ahubwo tufise ikizere yuko aka gahembo kubera ko nakiriya gihe tutahembwa occupation nyene wibuke hari occupation akazi akaba n'agahembo hari akazi kakokipa kaguhemba mugabo kakakurindiriza kazoguhemba hari n'akazi rero kakokipa kakaguhemba bisanzwe kakurindiriza kazoguhemba cyane ubu rero bihe turimwo nivyo gushima Imana bivuye ku bivanye naho twavuye tugashima Imana ko uno munsi dushobora gukora film ukaronkamo amafaranga na makeyi ukabura bayeho ejo hazogera igihe uva mu gikorwa ca film ugahita uduza inzu par exemple kacha wubaka yes kubera ko uno munsi nitwari tuzi yuko unshobora kuja kuri tele nkagenda dufate n'imodoka cyangwa tukota taxi ico gihe twagenda ni kinga wabaye VIP handi naho twagenda n'amaguru n'amatrepie nk'uko umva utandukanije ivyo bihe je narabona nkiri umwana cyari kibazo warabibonye aho rero ntimwasavye aba journaliste ngo babahe ikiganiro wengira baraguha umwanya bo jewe ntibampa umwanya ariko bamwe je nari maze kuba ndonka bamwe za 2014 watubyina nk'abantu bagufashije yego cyane hari umugabo uno munsi racara umugenzi hari umugabo yitwa Renine Mana ariyo yakora kuri Rema ico gihe mu 2015 gutyo 2014 yakora kuri Rema yaramfashije cyane burya filme z'u Burundi 2014 narajanye filme kuri RTNB barambwira bati yo forma vraiment twebwe nta filme z'abarundi twerekana raba izo filme mukina barayivuga mugabo 2016 Renine Mana ariyo wenyene yavuganye na directeur wa Rema aramubwira ati none ni tutapfuma twerekana izimbi zabo nitutapfuma twerekana izifilme mbi zabo bapfume babona ko ari imbi natwe n'abandi babatwenge hama bamaramare bapfume bakore nziza mumva tuzoba tubafashije iki mwico gihe filme yanje ya mbere yerekanywe muri 2017 kuri Rema iyo 2017 nyene nabo kuri RTNB bacaravuga ati kandi baransubize nyuma 2014 baca batuma kore nine bati none abo bantu babwire bazane filme yanje yerekanwe bwa mbere hari bagiriye bakunzi bagateka amashugwe cyane kuri Renine vraiment ego hariho undi nawe hari undi wovuga ati yafashije bo abantu bamfashije ni benshi sinobesha reka ndakwereke nyuma yaho narahuye n'umujournaliste duhuriye muri kuko jena festival ya mbere nagiyemo muri yahari muri 2017 ngiye muri festival ya Festicabo ico gihe rero barerekana amafilme bakayerekana mu masale tuca duhurirayo n'umuntu yitwa Diko bamwita Diko muga yitwa Desani rero uwo Diko yararavye filme yanje yari kiracako hanyuma arambaza ati musore niwe wanditse ijya filme ndamubwira nije nayanditse uri sire ko ari wayanditse yego mugabo je ngiye kugupromotinga uko bizogenda kose hari foto yawe ufise mu telefone ndamubwira je nta mafoto nifotoza kandi sinkunda kwifotoza ko ahubwo ati genda urondera ifoto yamaze ko nk'imisi nk'indwi nka zitatu agoma mbwira nta foto n'uburaro ya nabuze niho rero nahava ndonka gafoto ndakamuha cara gapostinga kuri Facebook cyo gihe haca hera hagoma avuga ibintu by'iwanje gushika n'uno munsi Diko ari mu bantu bavuga ibintu by'iwanje wow yes amashugwe cyane kuri abo ba journaliste bagiye bafasha uyu nabo bakorana mbe hari abandi bantu batagize ico bakora oya sinovuga ngo ntibagize ico bakora urumva guhura nk'ubu nka yagate tuvuge nk'akarorero ndumvuga ngo ntimwigeze mugira ico mufasha aho tumenyaniye wewe
wahise unsaba dukorane rero urumva hari abantu utokwagiriza ko batagufashije nuko mutahuye canke batari bwamenye ivyo bikorwa bari bwayimenye ibikorwa byawe mwahuye rero umuntu rero umva urashimira uwo mwahuye ni ukuntu yagerageje mugabo ntiwocugaye uwo mutahuye nuko okay merci yes tukiriko turabandanya muri no vibe nyene twumva amatwa dusumira kuko ndabona kubera ibikorwa byinshi tuhava tuyaga tuva twibagira no kukubaza ikintu gishasha ikintu namana kibagije niki kintu gishasha udufitiye bon jewe jana na kubu yego cyane bo rero jewe mfise byinshi mugabo jewe ubwa mbere ndi muri BMT tukiraho sinzi ko dusigura BMT niki BMT ni societe ni societe unipersonnelle iserukirwa imbere y'amategeko na jewe nyene nayishinze muri 2020 niho yatangura gukora neza rero BMT mu majambo yose iyo nimfunyafunya amajambo yose ni Burundian Movies and Talents kuvuga ngirakeje mu Kirundi naho ntazi izo nyamahanga cyane ngo bigombye kuvuga impano n'amasinema vy'i Burundi nivyo twahagaze ko nivyo twisunze kuvuga twagombye kuvuga tuti tuzokurikirana ibijanye na cinema en particulier ariko cyane twiba nako en general tuzokurikirana ibijanye n'impano ariko cyane twibande kuri cinema en particulier Okay, ati rero BMT nibihe muri ko munadutegura BMT ibintu turiko turategura ni tufise filme zibiri tuko turakora kandi zose zizosohoka vuba iya mbere irashobora gusohoka muri kwezi kw'icenda nyene ni filme yitwa Amabura Nshuti izosohokera kuri Warubizi Movies iyo ni yindi company twakoranye kubera twe dusanzwe dukora n'ibiraka turakora filme ziwacu ubundi yindi company nayo twituye ati nyandikira filme yongera uyikore tukabikora rero iyo ni imwe izosohoka ariko dufise n'iyindi yiwacu izosohoka kuri BMT yitwa Agatsirikwa Ntigahere ego iyo rero izosohoka le 5 z'ukwicumi tariki 5 z'ukwicumi hazoba amaransema abiri mugabo imwe 5 z'ukwicumi ningahe Bujumbura aho bita kuri Nyabagere conference aho Garde Nord nizera ko naho nzohaba muzoba muhari vraiment muzoze mudushigikire ya kabiri mugizo kibera Igitega zose tuzoba turiko dupromotinga iyo filme yitwa Agatsirikwa Ntigahere yanditswe n'umugabo yitwa Chris Izo n'umukinyi asanzwe adukinira neza mugabo rero twarahavuye turamubwira turamwegera kuko twabakinyi dukoranye turagerageza tukaraba impano zabo tukababaza ivyo bashoboye nawe aratubwira ati je nshoboye no kwandika arandika iyo histoire arayiduha turayiraba kabisa turayicara ko turayinyanyura turavuga tuti wow tuca turayiproducer rero nigiye kuzosohoka mbega basha nimba atari bangiyo histoire ni histoire uko imeze oya iyo muzoyitahura muri komera kubera ndayisiguye nk'ubu nimwo byumva neza peut-être iri zina n'iryo abantu bariko barirabayobera gatoyi Agatsirikwa filme yitwa Agatsirikwa Ntigahere ariko rivuye mu mugani w'ikirundi ukunda kuvuga ngo Agatsirikwa Ntigahere namenyo ya ruguru ariko none yo materme avec la génération d'aujourd'hui nimushobora kwibaza ati ntibazava badataho oya burya filme zose twagize ndakwereke benshi bagiye bagira abakunzi bacu bavuge ngaha muri commentaire batubwire filme Intore Ntindi iryo jambo ryari ryarabayobeye pe ariko bararitahuye filme yagiye guhera baritahuye neza duvye filme ni majambo naho tobisigura ni yakurikirana filme umundi kavara wagenze ugize gutyo kanyegeza akaboko inyuma uti hanamuzindise tu hariho naho bavyita ngo kunenga okay ntavyo narinze aho rero wabuze iti aha namutsiritse ntacaza kungira iyo filme vraiment ndumva bakunze agateke umuntu atazora biya filme vraiment azohoma yes Fanny Ravine avuze iki kuri wewe Fanny Ravine avuze ibintu byinshi kubera Fanny Ravine ari mu bantu bamaze gukina filme zacu zo muri BMT nyinshi
uhera je twamenyanye 2021 uhera ico gihe twe yarakinye filme zishika zine zacu nukuvuga n'umuntu w'intwari kuri twebwe n'umuntu je vraiment shimira cyane ku bikorwa yadukoreye yego tombo ari mu bakobwa babaye aba principale cyane imbere yuko haza ba Kado Ravel imbere yuko haza ba Arvera niwe yari mu principale mu filme yacu menshi yego cyane. Bisigura uwovuga ko ari mwe mwamudugije yoba yihenze. Oya twebwe ntavyo tuvuga sinavyo twamudugije ibyo mukobwa n'ingwanyi yakoze ibikorwa byinshi yarakoze amafilme yiwe yarafise company yiwe yitwa 3 fois rero ugiye kuvuga ko ari twamudugije uburi kurarengera ego ibintu byo kuduzanya rero ntabwo bivugwa kudugije bivugwa wadugijwe uwo ni washinga intahe kubera yuko na Kristo yaba yoguma agaruka avuga ukuntu yatucunguye n'ukuri ntaco yoba yarakoze ariko aho yibereye ari yicariye twagaruka tuma tuvuga ufise ico yamumariye ni wabirata ati rero Fanny Lavine ni ngwanyikazi kandi yakoze ibikorwa byinshi n'ubu aracagwana abantu barabibona ndavyibaza nikihe kintu uvuga ati ndamwigira ko Fanny Lavine courage très courageuse yego afise courage idasanzwe kandi nukuri umuntu atapfa gutsindwa. Amede ariko avuga amajambo meza kandi akomeye cyane burya ndakubwire Amede iyo hatariho gushigikirana nta niterambere oya kandi nkuko mubibona hano mu Burundi hariho amafilme mengo yari yariganje ariko kubera namwe muza muravugirana ivyo bintu byatumye dushika ko nihe message wotanga ku bantu usanga batashobora kuvuga ibikorwa by'abantu. Reka ndabibabwire iyi message kandi irakomeye cyane urabona handiko ndavugira nk'ubu hariho umuntu yicaye atarakora sinema atanazi yuko azonakora sinema mugabo Imana yateguye kuzoba Dawidi w'iki gihugu cya sinema y'u Burundi nukuvuga uwo muntu umunsi umwe azohaguruka Imana imuhagurutsa aza kore sinema isumba zijya ntore nindi isumba gatsiri ndiko mvuga izi wacu gusa isumba izi zacu zose uwo muntu tuzoba dukeneye ubufasha bwiwe mwico gihe niyaza tukavuga ati ntitumuvuga kugira ntitumuvumisha inyuma y'iminsi mike tuzoba tumukeneye mwico gihe niyatwitura ineza canke nabi twamukoreye twebwe tuzomera nk'abafilisitiya tuzohunga tutagira iyo duhungira rero twari dukwiye kumenya yuko haturi hari abandi naha turi hazoba abandi kandi mubo turi kumwe urabona nk'ubu Sawuli iyo afatane nako mu ngoma kwa Dawidi reka tuvuge muri Bibiliya gatoya mu ngoma bambe ya Sawuli bamwe Dawidi bagenda mufatana yo kurazi yari mu ngabo z'ibwami ariko hari umugabo umwe umwana wa Sawuli Yonatan yafashe neza Dawidi atazi ko azoba umwana inyuma yaho murabizi yararondeye umwana we yitwa Mephibosheth ati nzanira wonyene ndamuhishura iteka se we yangiriye nukuvuga rero byasaba yuko abatugendana tubafata neza tukabavuga bikenewe niaho byo bitakenewe kugira nabo nibagera ku ngoma batwibuke bandu akazi kanyu. Yes, bakunzi ba Gatech TV uyu yani Mr Vibe mwari kumwe kandi babandanye bagira ikigamete babandanye bagira subscribers kuri channel yacu no kuri BMT bajeyo ariko nabandi barundi bariko barakora bagende babashikikire dushikike iby'iwacu niho n'abanyamahanga bazaza bakadushikikira. Yes, turangize tubashimira tuvuga ngo ciao ciao.